Рейхстаг тӑррине ҫирӗплетнӗ Ҫӗнтерӳ ялавӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин орденӗ, Георгий хӑйӑвӗ ӗмӗр сӳнми ҫулӑм. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ паллӑсене пиртен кашниех пӗлет. Хамӑрӑн ҫӗнӗ кӑларӑмра вара эпир вӗсен историйӗпе паллаштарӑпӑр. Чӑваш наци телевидени эфирӗнче «Ҫӗнтерӳ паллисем» кӑларӑм. Юрӑ – халӑх чунӗ, пурнӑҫ ӳкерчӗкӗ. Вӑл итлекене тата юрлакана савӑнтарать, хурлантарать, шухӑшсен авӑрне путарать. Кашни пулӑмӑн хӑйӗн юрри. Салтак юррисем яшсен шӑпи, юратнӑ хӗрӗпе е арӑмӗпе, кил-йышпа, тӑван ялпа сывпуллашма тивни пирки каласа параҫҫӗ. Кашни кун ирхине салтак юррисем илтӗнетчӗҫ. То вырӑс юрри, вырӑсла мӗскӗн юрлатчӗҫ, то чӑвашла. Ирҫелле юрланисем пурччӗ, тутарла юрланисем те пурччӗ. Шӑхачра пӗр ҫемье тутар ҫемйи те пурччӗ, комбинатра ӗҫлетчӗҫ вӗсем. 1941 ҫулта Совет ҫӗрӗ ҫине фашистла Германи вӑрӑ-хурахла тапӑнса кӗрсен чӑваш ялӗсенче салтак юррисем ытларах илтӗнме пуҫланӑ. Алӑкран тухрӑм, тайӑлтӑм. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать юрӑсем актуаллӑ пулса тӑраҫҫӗ. Вӑрҫа каякансем ӗлӗкхи салтак юррисене, патша вӑрҫи вӑхӑтӗнче юрланӑ юрӑсене, калӑпӑр, улӑштарса, самана таппипе ҫыхӑнтарса, халӑх хуйхипе ҫыхӑнтарса ҫӗнӗ юрӑсем хывнӑ. Акӑ, калӑпӑр, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн архивӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче патшалӑх парти деятелӗсем пулнӑ Сталина, Ворошилова асӑнса юрланӑ юрӑ тӗслӗхӗсем тӗл пулаҫҫӗ, тексчӗсем тӗл пулаҫҫӗ. Аслати авӑтать, ҫиҫӗм ҫиҫет, Ворошилов лаши кӗҫенет. Ҫитесех вӑхӑта ҫитмесен пире Сталин юлташ ҫиленет. Ҫак юрӑ варианчӗсем тӗл пулмаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ юрӑ пек туйӑнать. Синкерлӗ шӑпа пулнине пӑхмасӑр салтак чунӗ ӗлӗкхи никрут пекех ҫирӗп пулнӑ. Салтак ачине ӗлӗкхиллех никрут, некрут е некрт тенӗ чӑваш халӑхӗ. Мӗншӗн ӳсес ялта сар ача совет салтакне юрӑхлӑ пулмасан, калӑпӑр, ҫакӑн йышши тӗслӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Е тата тепӗр тӗслӗх. Хура вӑрман вуттине пирӗн касмасан кам касас? Совет ҫӗрне сыхлатпӑр тӑшман килсе тапӑнасран. Е тата урхамахӑн ӗнтӗ ай урине йӑсран тунӑ такансем тӳсес ҫук. Пирӗн Хӗрлӗ Ҫарӑнта паттӑрӗсем хаяр тӑшмансенчен хӑрас ҫук. Е тата тепӗр тӗслӗх. Вӗшлеех те йытӑ эп ӳстертӗм, сад пахчинче сыхласа тӑмашкӑн. Яштак пӗвӗме эпӗ ӳстертӗм, совет ҫӗрне сыхласа тӑмашкӑн. 1941-мӗш, 1945-мӗш ҫулсенче салтака ӑсатнӑ чухнехи юрӑсем питӗ хурлӑхлӑ. Ҫын ҫар хӗсметне кӑна мар, вӑрҫа каять. Вӑхӑт парсан тӑванӗсемпе чӑваш йӑлипех сывпуллашнӑ. Ҫакна чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Терентьев Ухтер мучи ҫырса хӑварнинчен пӗлме пулать. Вӑрҫӑ пуҫлансан ялта пӗр купӑсҫӑ та юлмарӗ. Эпӗ 12 ҫулхи ача никрут кӗввине калама вӗрентӗм. Шартлама сивӗре те салтак ӑсатма илсе каятчӗҫ. Пӳрнесем ним пулми пӗлетчӗҫ тесе ҫырать вӑл. Фронта каякан ял ҫыннисене пымастӑп тесе мӗнле кӳрентерен-ха? Салтак юррисене итлесе тӑраннӑ эпӗ. Эпӗсене виличчен те манас ҫук. Шел, нумайӑшӗ таврӑнаймарӗ тесе ҫырса хӑварать вӑл хӑйӗн аса илӗвӗнче. Чӑнах та, хаяр вӑрҫӑ пуҫлансан тӑван хурӑнташпа сывпуллашма та вӑхӑт пулман. Чылайӑшне тепӗр куннех фронта илсе кайнӑ. Яла килтӗмӗр те хыпар илтрӗмӗр вӑрҫӑ пуҫланнӑ тесе. Ҫӗршывра телефонпа вӑрҫӑ пуҫланни ҫинчен каланӑ пулнӑ иккен. Вара тепӗр куннех салтака илме фронта илме тытӑнчӗҫ халӑхсене. Самый малтан Ляпкин Федор Степанович хӑйӗн колхозри полуторка машинипе тӳрех фронта карӗ. 1941 ҫулхи июнӗн 22-мӗш тӗлне пирӗн ҫӗршывра 151 пин ытла ГАЗ АА автомашина пулнӑ. Ӑна Чулхула заводӗнче кӑларнӑ. 2022 ҫулхи 29-мӗш ноябрьте пирӗн ҫӗршывра ГАЗ грузовик кӑларма пуҫланӑранпа 90 ҫул ҫитет. Халӑхра вӑл грузовика полуторка тесе каланӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн ҫине норма тӑрӑх тонна ҫурӑ тултарма пултарнӑ. Газ грузовикӗн историйӗ 1929 ҫулта пуҫланнӑ. Ҫав ҫул пирӗн ҫӗршыври правительствӑпа Америка компанийӗ Ford Motor пӗр-пӗрин хушшинче контракт ал пуснӑ. Ҫав грузовике Горький хулинче 1932 ҫулта. Ҫул пӗтнӗ ҫӗре кашни кун 60 грузовик кӑларнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Чулхула завочӗ 72 пине яхӑн машин кӑларнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла шӑпах полуторка пулнӑ. Анчах та вӑрҫӑ ҫулӗсенче тиевлӗ транспорта чылай улшӑну кӗртнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче урӑх модификаци грузовикӑн тухать. Вӑл модификацин ҫапла улшӑнусем пулнӑ. Чи малтан икӗ фара вырӑнне пӗр фара хӑварнӑ, бортсене уҫӑлмалла мар тунӑ, малти урапасен тормозӗ ҫук пулнӑ. Унсӑрӑн пуҫсӑр малти урапасен ҫинче ҫуначӗсем ҫаврака мар тӑваткал тунӑ. 1944 ҫулта полуторкӑна каллех улшӑнусем кӗртнӗ. Малти кустӑрмасем ҫинче чаркӑч вырнаҫтарнӑ, иккӗмӗш фара, йывӑҫ алӑксем лартнӑ, кабинӑна йывӑҫран тата тимӗртен ҫӗкленӗ. Айккинчи бортсене уҫӑлмалла тунӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче полуторка халӑх хуҫалӑхӗнче те тӑрӑшнӑ, фронтра тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Пӗтӗмӗшле тыл ӗҫченӗсем фронта 300 пин ытла машина ӑсатнӑ. Ҫав шутра Чӑваш Ен 252 машина фронта ярса панӑ. Фронтра полуторка ҫине тонна ҫурӑ кӑна тиемен, 3 тонна таран тиенӗ. Вӑл ӑна чӑтнӑ салтаксене, ҫар хатӗрӗсене кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитерсе панӑ. Ункӑна лекнӗ Ленинград хулине апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме, ҫынсене илсе тухма та полуторка пулӑшнӑ. Ладога кӳлли тӑрӑх хывнӑ пурнӑҫ ҫулӗпе миҫе полуторка чупман-ши, миҫе полуторка пӑр айне кайман-ши? Ленинград хулинче пурӑнакансемшӗн газ АА хӑйне евӗрлӗ ҫӑлӑнӑҫ палли пулса тӑнӑ. Полуторка ҫинче тӗттӗм вӑхӑтра водительсем Ладога урлӑ пурнӑҫ ҫулӗпе тӑватӑ-ултӑ рейс тунӑ. Полуторка блокадӑри ҫынсене илсе тухнӑ, каялла апат-ҫимӗҫ, кирлӗ пек медикаментсем илсе пынӑ. Йӑлтах фронта валли. Тылра тӑрӑшакансем те ҫак шухӑша мала хунӑ. Ку хӗҫ-пӑшалпа техника пирки ҫеҫ мар. Ялсемпе хуласенче тӑрӑшакансем хӑйсем выҫӑ пулсан та пуҫтарса илекен тыр-пула пӗҫерекен ҫӑкӑра тӑшманпа кӗрешекенсем патне ӑсатнӑ. Хӗрлӗ Ҫар валли ҫӑкӑрпа тыр-пулӑ хатӗрлесси ҫинчен питӗ нумай документсем пур. Хӑшӗ-пӗрисем пире каласа параҫҫӗ ҫӑкӑр фонд ҫинчен. Тӗслӗхрен, колхоз полянки хатӗрлемеллеччӗ 1323 центнер тырӑ. Унтан 661 центнер тырӑ ыраш. Вӗсен плансене пурнӑҫламанни ҫинчен эпир пӗлейместпӗр. Мӗншӗн тесен ҫак документсем вӑрттӑнлӑхра, эпир вӗсене халӑха кӑтартма пирӗн май ҫук. Ун ҫине хӗсӗк вӑхӑт лесхозра кунне пӗр килограмм ҫӑкӑр кӑна паратчӗҫ. Ҫемье пысӑк, сакӑр ача наш. Пӗр кило ҫӑкӑрпа кантӑр тесе вара вӑл ӗҫе пӑрахрӑм. Трудовик ятлӑ колхозра кунтан 5 ҫухрӑм мар вӑл. Ӑна Тури Чакӑра. Вӑл колхоз, отдельный колхозчӗ вӑл. Унта илтрӗм шато кирлине. Вара унта эп договорпа уйӑхне 3 пут тырла ӗҫлеме кӗтӗм. Паян ҫирӗплетсех калама пулать, ҫӑкӑр чӗлли те ҫӗнтерӳ палли. Вӑл пин-пин ҫын пурнӑҫне вилӗмрен ҫӑлнӑ. Тӑшманпа ҫапӑҫакансемшӗн вара апат ҫеҫ мар, вӗсене килте кӗтнине ҫирӗплетекен паллӑ та. Салтак янӑ виҫкӗтеслӗ ҫыру е фронтри сӑнӳкерчӗк. Вӑрҫӑ паттӑрӗсенчен ҫитнӗ истори е япала. Паллах, кашни ҫемьен хӑйӗн паттӑрӗ тата унпа ҫыхӑннӑ ҫӗнтерӳ палли. Вӗсем пирки эсир пирӗн кӑларӑмра каласа пама пултаратӑр. Сирӗн килте е ял-хула музейӗнче ыттисем те пӗлме тивӗҫ ҫӗнтерӳ палли пур пулсан пирӗн пата ҫырӑр.